Māfana he taimi ni. Meet and go. Vave ʻaupito, vave ʻaupito lele ko ia. 100 meters relay final. ʻA Tonga High School, Tonga High School, vave taha ko eni lele hake he taimi ni, fakalaka atu he taimi ni, Hahake, ofi atu ki Tonga High School, fetongi ia Tonga High School, ʻuluaki fetongi ia. Manatuʻi, ʻoua toe lele ʻi loto. ʻE feinga ʻa Tonga High, ko mui na fetongi he taimi ni. Lele fakalaka ka Hahake ʻi Tonga High taimi ni, good silent na ʻasi hifo ai. Takai hifo ko ia he taimi ni. Ka ko ena nau vilo ko ia he taimi ni. Kei lele pē he taimi ni. Kae lava meʻa faitā ʻo maʻu lelei ʻa e Ka Tonga High School ʻoku taki mai he taimi ni, mita ʻe 20 ē ki muʻa he ua. Afe mai 110 he taimi ni, haʻu hangatonu he taimi ni. Ke makasuma ke hanga mai he 100. Lele hangatonu mai, taki ʻaupito pē he taimi ni Tonga High School. Tonga High School pē ʻoku muʻomuʻa he taimi ni, vave tonu mai mei Tonga High. ʻEiki Liahona. ʻOku Tonga High School pē, Tonga High School. Vave tuli ʻa Liahona he taimi ni, toe mita, fakalaka Liahona. Fakalaka Liahona. Fakalaka ʻa ʻuluaki. Kae siʻi tō ʻa Tonga High School naʻe mavahe mai ko ia. Pea lele mālie ʻaupito ia. Viliami Poese. ʻAi, vave ko ia ʻe ʻau hake. ʻOku fuka kulokula mai ʻa e fetongi ʻuluaki ai ʻa Foʻou, ua Liahona. Track steward ʻi he fetongi fika ua. Ka ke lau ko ta sio ia he lele ko eni. ʻE te tokanga ko kita pē, kae vave mai ko ena ʻe haʻu ki taʻahine. ʻEua. Mai mita 50. Kuo fehālaaki. Kae fakalaka ke leva. Mālie, mālie, tō atu. Naʻe pehē pē mo e fetongi ʻuluaki ko ia Tonga High School ko ia. Naʻe lele taʻahine muʻa. Naʻe ʻova ia. Ko e fetongi ko ena naʻe ʻova ia. Naʻe ʻova ki muʻa. Ko eni he kepi. Ka ko e ʻuluaki taʻu foki ke nau kau ai ʻi he feʻauhi pehē ni. Kātaki kau sports masters. Ko e Tukuange pē ki he kau lele ni hono ua. Track referee. ʻA e junior girls. Pea mo e kau track stewards. Ke nau fakakakato ʻa e ngaahi lāunga ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha lāunga. Mamaloa, lane tolu ko Takuilau, lane fā ko ʻEua, nima ko Tonga High School, ono ko Kole atu eni, tautolu ko eni he grandstand. Pea Tupou High School ʻe valu, ko ia ko Taupotu. Fitu ua ē. ʻA ia ʻoku kamata mei Tailulu ʻa Loise Pangai, Jesse T. Sinipata mei Mamaloa, Malia Hehea Sokai mei Takuilau, Pukelotu Matealona mei ʻEua, Mafi Fangatua mei Tonga High, Malia Lātū mei ʻApifoʻou, Meliame Naitoko mei Liahona, pea mo Sinolo ʻAhakava mei Tupou High School. Ko nautolu ia ʻoku nau kamata ko ia ʻi heʻene taimi ni. 4 by 100 meters relay junior girls. Lane 1, Tailulu College. Lane 2, Mamaloa Side School. Lane 3, Takuilau College. Ko e fakaloloma ʻe taha. ʻEua Secondary School. Ko e tō ko ena ʻe kiʻi finemui ʻEua. He naʻe ʻosi taki mai. Ko e toe mai pē mita ʻe 30 pē eni, 20 ki he tepi. Kuo humu ia tō. Tupou High School. Ko ia ke tau vakai ia ko e he. Maʻu mai e fetongi fika ua. Lele ko eni ko e he. Pukelotu Matealona ko e kamata. Pā e fana he taimi ni. Junior girls. 4 by 100 meters relay final. Pea pē foki ʻo toe vave ange ʻa Tonga High. Tonga High, vave taha ko e taimi ni, ne kamata atu ko e taimi ni, te nau ʻuluaki fetongi kinautolu, fetongi ʻa Tonga High. Fetongi ʻa Kuini Sālote, fetongi ʻa Liahona, fetongi ʻa ʻApifoʻou, nau tuku fetuli hake taimi ni. ʻAlu eni ko e fetongi hono ua he taimi ni, vave ʻaupito, ʻaupito, takai ko ē ʻa Liahona. Pea pē ki Tonga High, ne tuli ko ē mo e fetongi. Fetongi ʻa Tonga High. Fetongi ʻa Liahona, Kuini Sālote, afe mai he ua meʻa ʻu he taimi ni. Tonga High, Kuini Sālote, Liahona. ʻEua. Afe mai ko ē ki he fetongi fakaʻosi, mavahe mai Tonga High ke mita 10 ki muʻa he taimi ni. 110, fetongi ʻa Tonga High taimi ni, afe mai 100. Tonga High ʻe tuku vave taha ko ia ʻi muʻa, pehē ki ʻEua, haʻu mo ʻEua ʻi tafaʻaki. Muimui mai ʻa Tailulu mei mui, pehē ki Liahona, mavahe ʻaupito mai Tonga High ki muʻa, ʻe mei mita ia ʻe 15 ki muʻa atu. Tonga High, ʻEua, Liahona. Mālie. ʻO, tata, mālie, ko Takuilau, ko Takuilau nai. ʻAlu ko e taimi mo e taimi. Mālie. Mālie ʻaupito, ʻaupito. Junior girls ia. ʻA e lova ko ia. ʻI taukei ange kau tama ko eni lau naʻa nau ʻosi lele foki nautolu. Tau teuteu atu he taimi ni. Ki he final intermediate girls. Lele fuka mita 100, ʻa e intermediate girls. Intermediate girls, lane ʻuluaki ko Tailulu, lane ua, Liahona, tolu Tonga High, fā ʻApifoʻou, nima ko Sālote, ono ʻEua, fitu Lavea Mālie, tolu Tonga High School, Fā, ʻApifoʻou. ʻA ia mei Tailulu ko Nima, Queen Sālote ʻOtolata Mafi, ʻoku ne kamata. ʻEua Secondary School. Patiola Tonga mei Liahona. Fitu, Lavengamālie. Petilisa Tupulotu mei Tonga High. Lilian Maʻu mei ʻApifoʻou. Taina Kata mei Queen Sālote, ʻAtelaite Taufoʻou mei ʻEua. Intermediate girls. Neomai Fusituʻa mei Lavengamālie. Pea Lane 1, Tailulu College. Lane 2, Liahona High School. Lane 3, Tonga High School. Lane 4, ʻApifoʻou College. Lane 5, Queen Sālote College. Lane 6, ʻEua Secondary School. Lane 7, Lavengamālie Christian College. And lane 8, Takuilau College. Fika ua ʻi he timi ko ia Tonga High. Ko ena ko hono vaʻe ena ʻoku haʻi pē. Mālō, kiʻi fakamanatu fakaʻosi atu ki he Kolisi ʻApifoʻou. Ko e lele fakaʻosi ē. Ko e lele fakaʻosi eni ʻo e sipoti eni ʻo e 2019 eni. Kapau ko ha kiʻi ivi ʻoku kei toetoe, ko e ʻosi ai leva heni. Tau ʻaho ʻapongipongi, pea te tau misa ʻi he fale lotu fakapō ʻi Maʻufanga, ʻi he haafe ʻa e 10. Mālō. Maʻu e fetongi fika ua, maʻu e fika fā. Ui ʻenau timi. Tāfana taimi ni. Vave ʻaupito kamata ʻa ʻEua. ʻEua ʻoku lele ko ia mei tuʻa. Pehē ke tuli hake ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Nau ʻafe ʻi he ʻuluaki fetongi. Queen Sālote naʻa ku ʻasi atu he taimi ni. Queen Sālote, ʻuluaki fetongi Queen Sālote. Fetongi mei tuʻa Takuilau. Takuilau, Queen Sālote, Tonga High. Lavengamālie, ʻApifoʻou. Ko ʻEua ʻoku fika tolu he taimi ni. ʻAlu hifo ke fetongi hono ua. Fetongi hono ua, fetongi Queen Sālote. Fetongi ʻEua. Fetongi Takuilau. Tolu pē ko ʻenau muʻomuʻa taimi ni. Queen Sālote, Takuilau, ʻEua, ʻApifoʻou, ʻasi hifo Tonga High he taimi ni ʻe fā. Nau ʻafe mai ko ē ki he piko 110. Fetongi Queen Sālote. Fetongi mai ʻApifoʻou. Fetongi mai mo Takuilau. Haʻu hangatonu he taimi ni ki he tepi ko e koula eni ʻoku muʻomuʻa ʻaupito mai. Mavahe ʻaupito mai Queen Sālote ki muʻa. Mei mita ʻe 15. Haʻu ʻa ʻEua, Tonga High ʻe nofo laka ka Tonga High taimi ni. ʻE sili ʻa Tonga High. Polonisia ʻEua. Hoko atu ʻApifoʻou, Liahona, Takuilau, Tailulu, pea mo Lavengamālie. Mālie ʻaupito ʻa e lele ko ia hono fakahoko ʻi he ʻaho ni, ʻi he fānau. Kātaki ngaahi feʻauhi loto. Vave ʻaupito pē. Mālie ʻaupito ko e potupotu tatau ko ē ʻa e kau finemui ko ē mei he Kolisi Queen Sālote. ʻOku nau meimei maʻu kotoa nautolu e veʻe vave tatau pē. Ko ia, ʻe toko fā ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo e reserve ia mei tafaʻaki. Ko ia. Ko e timi ko ē ʻa Tonga High, mahalo ko e toko ua. Timi ko ē ʻa Tonga High ko e foʻi toko ua pē ʻoku vave ʻaupito. Ka ko e timi ko ē ʻa Queen Sālote, nau meimei tatau kātoa nautolu he vave. ʻA ia ʻoku nau toe tonu mo ʻenau fetongi. Matamatalelei ko e laku hake e fetongi, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe kiʻi fehālaaki ai. 4 by 100 meters relay, open girls. Open girls eni, kamata pē lane number 3, Takuilau College. Lane 4, Liahona High School. Lane 5, Queen Sālote College. Lane 6, ʻEua Secondary Schools. And lane 7, Tonga High School. Lele fuka mita ʻe 100. Ko e ʻa e open girls. ʻA pē, ʻa pē ia ʻe nima ʻoku nau kau. Kamata mai ia lane fika tolu, Takuilau. Mele Poafa, lane fika fā, Liahona. Lane fika nima, Kolisi Queen Sālote. Lane fika ono, ʻEua. Lane fika fitu, Ako Māʻolunga Tonga. Pā fana he taimi ni. Kamata lele Tonga High mei tuʻa. Vave ʻaupito mai kamata ko ē ʻa Queen Sālote ʻi loto. Vave tuli hake ʻa Queen Sālote, ne maʻu pē ʻa ʻEua ke ʻuluaki fetongi ka Tonga High mavahe atu ʻaupito he lane ko ē ʻi tuʻa. Aʻu ki he ʻuluaki fetongi, fetongi ʻa Tonga High. Fetongi ʻa ʻEua. Fetongi ʻa Queen Sālote. Vave ʻaupito mo Takuilau ʻene haʻu ko ē he lane ko ē ʻi loto, tapotu mai ko ē ki loto taimi ni, mavahe ʻa Tonga High ki ʻa e mita 20 taimi ni ki he ua, ua ʻa ʻEua, vave takai ko ē Takuilau ʻi loto. Fetongi hono hoko. Tonga High ʻoku ʻi tuʻa, fetongi Takuilau ʻi loto, ko naua eni naʻa tataʻo he piko mai ko ia ʻe 200. Haʻu ki he fetongi fakaʻosi, Tonga High, Takuilau, ʻEua, Queen Sālote, Liahona. Fetongi Tonga High. Haʻu ki he tepi he taimi ni, fetongi mai mo Takuilau. Ka tuku ke tuli mai he taimi ni. Haʻu he taimi ni he. Lele ko ia, Sela Kaluaka. Sela Kaluaka, tuli ko ia ki tafaʻaki ia Mele ʻAkolo. Mele ʻAkolo, tuli ake kei laka pē Sela. Tonga High. Ua mai ia Takuilau. Tolu ʻa ʻEua. Fā Liahona. Nima ʻa Queen Sālote. ʻI he lele open ko ia. Kuo ʻosi ko eni. ʻO Tailulu ʻi leni ʻuluaki, Fasepa Veleika, ʻo fika ʻuluaki ko ia, hoko atu ʻa ʻEua, ko Makelesi Loni ʻo fika ʻuluaki, Tonga High, Venina, Senior girls, Raika Doka. 4 by 100 meters relay final. Kuini Sālote ko Melekafa, ʻApifoʻou ʻAsinate Taufa, Liahona ko Sabrina Maile, ʻia Taufaʻahau Kalesi Taʻofa mo Takuilau leva, ko Malia Tuʻapauʻu. ʻA ia ko nautolu ʻoku nau kamata ko ia ʻa e relay ʻaho ni. ʻE tau sio ko ē ki he ngaahi hingoa ko eni ʻoku ʻasi. Naʻa nau lele kotoa pē, hangē pē ko e lave ko ia ʻa Lau he anga e fokotuʻutuʻu ko ia, pea mo e sitaila ko ia ʻoku hangē ko e fokotuʻutuʻu ʻa ʻApifoʻou pea mo Liahona. ʻOku nau ʻomai ʻa Vai Maʻu e fetongi fika tolu. Haʻo fika ua. Fika tolu leva Sela. Maʻu mai mo e fika ua. ʻOku fakaʻosi ʻa ʻOlianai. ʻE anga ko ē ʻenau tekiniki. Sio, tuʻu ko ē ko e timi ʻa Kuini Sālote. Ko Mele Lataimoa ʻoku fika ua. Ko ʻApifoʻou, ko ʻAna Lauteau. Ko e ongo veʻe oma ia ko e timi ko ia. ʻE foki ki, ko ʻai ʻoku nau ngāueʻaki leva nautolu ia e sitaila ko ia. Kehe pē ʻa e Ko Tonga High ʻoku nau mafuli nautolu he sitaila ko e taha ko Sutiti ʻoku ʻave fika fā. ʻAve pē ki he tepi. ʻA ia ʻoku mahino leva he taimi ko ia. ʻOku meimei potutatau e kau tama ko ē. ʻA ia ʻoku toko mai ai ko ē, ʻa e oma taha ai ki he tepi. ʻAi pē fulifulihi pehē pē. Ko e anga pē ʻenau fakafuofua. Ko ia. Maʻu atu ʻa e fetongi fika fā. Fetongi ʻuluaki. Mālō starter. Ko e fetongi ua, fetongi tolu. Ko e starter eni. Senior girls. On your marks. Ko e senior girls eni. Taufaʻahau Pilolevu ʻi he leni fitu, Liahona he ono, ʻApifoʻou he nima, fā Kuini Sālote, tolu Tonga High, pā, fakataha taimi ni. Kamata lele hake Tonga High, pea pehē mo Tailulu, veki Liahona, vave ʻaupito lele ʻa Liahona. Ofi ʻa Liahona ki Taufaʻahau taimi ni, fakalaka, ʻe ʻuluaki fetongi ʻa Liahona. ʻAlu hake ʻuluaki fetongi, fetongi ʻa Liahona. Fetongi ʻa Takuilau mei tuʻa, vave ʻaupito lele ko ē Takuilau, tuli hake mo Kuini Sālote taimi ni, Tonga High leni ko ia loto, ʻalu ki he fetongi ko ia hono ua. Takuilau eni ʻoku taki hake taimi ni, leni ko ia tuʻa, fetongi ʻa Takuilau. Fetongi ʻe Tonga High, fetongi ʻa Liahona. Kuini Sālote. Kuini Sālote ne kuo ʻasi ko eni takai mai ko ē ke haʻu fakaʻosi. Kuini Sālote, Liahona, Tonga High, Takuilau, ʻApifoʻou, Taufaʻahau Pilolevu, Tailulu. Fetongi ʻe haʻu hangatonu ko ē ki he laini he taimi ni. Haʻu hangatonu ko ē he taimi ni, ko e ke mau toe lava sio atu puli e kakai ʻoku nau tuʻu ʻolunga. Kuini Sālote eni. Ua mai ʻe Tonga High, tolu mai mo Liahona. Kuini Sālote, Tonga High, Liahona, ʻApifoʻou, Tailulu, Takuilau, ʻEua, mo Taufaʻahau Pilolevu. Mālie, mālie. Ki he lova ko ia, hiki pē mālie ki ʻolunga. ʻA e fānau fefine pē ʻe lau ke haʻu ʻo vakai ki he Ko e lava ia ngaahi tekiniki ko ena ʻe talanoa ki ai. Ko ia. Lele mita ʻe 100, lele fuka mita ʻe 100, meʻa ko ena ʻa e talanoa ko ē ki ai. ʻA e tuku ko ē veʻe homa ki he ua ke ne hanga ʻo ʻohake. Sio naʻe ʻuluaki fetongi pē ʻa Kuini Sālote ia he tapa kotoa pē ʻo ʻenau lele. Potupotu tatau ʻenau veʻe homa ʻanautolu. ʻEua Secondary Schools. Lane 2, nau meimei maʻu pē ʻa e veʻe vave tatau pea mo e tānaki foki ai mo ʻenau taukei. ʻA ʻenau fanga kiʻi skills ʻi he fetongi. Pea pehē foki ki he taimi ko ē ʻenau lele. Mālie ʻaupito e fānau fefine. Lava atu ʻetau fānau fefine ia. High School.